Handumanan. Ati, unsa may matambagin mo sa kuha? Sige ma, ginabugbog mo ako sa kumbana. Hindi man Diyos ko kabiya niya. Tampagi ko at Sige, nabugbog ka sa imong bana. Kay Manny Pacquiao ka na pabugbog. Nagasumpag ni Manny Pacquiao, kwarta ka sa imong bana. Mubag pa imong mata, mulagom pa, mura kag panda. Mahal man ako siya, ati. Mahal? Lingi sa wala, lingi sa too. Naay bugas o gasolina. Mas mahal pa sa imong gugma.